Ukanti zigaleleka ngobuninzi iibhasi kwizikhululo ezikwidolophu yaseMthatha kwiphondo laseMpuma Koloni. Ezibhasi zisuka kwiindawo ezohlukeneyo ezifana naseKapa, eRhawutini kunye nakwiidolophu ezinemigodi. Nanjengoko usuku lweKrisimesi likwintsuku nje ezimbalwa, abo basebenza kwamanye amaphondo bavakalise uchulumanco eli xesha lide lafika, bethemba ukulichitha neentsapho zabo. Size kakuhle mhlekazi, andibonanga mistake apha endleleni. Ndona nje into ebenoyitshintsha abantu ezindleleni kukuthobelana, odrayiva bathobelane. Lo ufuna ufika kuqala kodwa ke sifike kakuhle yonke into ibe right. Linde umuntu bhuti bekufanele uba ufike kwasekuseni ngoba iibhasi zisuke kwayizolo ngebhasi 5 kodwa akakafiki nangoku. And kudala zisukile befana uba seyifikile ngoku. And ndiyabona uba noba kuphelwe nalibhethi ngoba lokhu naye ndisamfumani ke nasefowunini. Ndizawuspenda ixesha lam nefemily yam. Njengoko kukho amakhwenkwe olukileyo sizawakhupha sonwabeni kube mnandi. Kanti kasikava amakhwenkwe kuthiwa abhubhile kule ndawo mna ndiya kuyo ndingathethi ngezinye iindawo. Abo benza olu hambo lube yimpumelelo badibana nemicelimngeni eliqela ezindleleni, kuquka izilwanyana eziyabulayo. In most cases, we have problems with the taxis, and stuff. The problems abantu bamateksi abanye bayasifuna abanye abasifuni. But others siyaphila nabo kakuhle lapha siyaphilisana siba right nabo labantu lapha abafani bonke. Abaqhubi babongozwe ukuba bathathe ikhefu nxa beqhuba imigama emide. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.